liiga hoogsalt selle mõtte siia lasin ennem lendu, enne kui no ja muidugi sinul sealt pool siia pole nii põnev vaadata kui mul siit poolt sinna. Aga ei, see saab väga põnev ja hea olema, selles mõttes niukene sõbralikult saame väga tõsiselt kavatsustega lõpuni välja minnes, kui kas või vaja väga arvadel juhtudel, et aga siin ei ole lihtsalt mingi tavaline sõpruskohtumine, vaid on niukene lõplik kohtumine ikka alati meile eesmärgis nagu.